What a shame. What a shame. Ɲiŋ mu malu baa le ti. Ɲiŋ mu malu baa le ti Gambiya ye aniŋ Gambiyanoolu bee ye. Adama Barrow, bee ye a loŋ ne ko Adama maŋ bankoo samba noo. Diyaamoolu be siyaariŋ doroŋ. Bari miŋ mu hard fact, wo lom ɲiŋ ti ko 2021 election, presidential election, Adama Barrow ye wo thousandoolu minnu bee soto. Niŋ moo siita, moo bee ɲanta analysing ke la i faŋo ye le. Niŋ a tara nuŋ ko NPP diŋolu be jikiriŋ ko Adama winta le, Adama maŋ win. Adama ye suuɲaaroo le ke. Wo moolu, a te ke la noo half of them, wolu bee maŋ soŋ na ka finti ka taa karte fayi noo wo teŋ. I maŋ tooɲaa fo Gambiyanoolu ye, miŋ mu hard fact, wo lom ɲiŋ ti ko, i ye suuɲaaroo niŋ tappaleyaa miŋ ke, i ye miŋ lafaa voter kaŋ, voter registrationoo kaŋ, wo maŋ tara existriŋ. IEC niŋ Adama Barrow, itolu le ye a loŋ i ye miŋ ke. Bari i ye a loŋ miŋ bi jee wo loŋ ko i la suuɲaaroo niŋ i la tappaleyaa, biriŋ moolu ye wo loŋ, wo le ye a tinna moolu karte ɲaato. Anduŋ hani niŋ karte fayoo keta, moolu maŋ lafi Adama la. Adama maŋ ɲiŋ bankoo samba noo. Diyaamoolu be siyaariŋ, bari Adama maŋ bankoo samba noo. Miŋ balafaa warata, NPP diŋolu faŋo ka finti ka diyaamu ka a fo ko Adama ye kodoo miŋ spend. Adama ye kodoo miŋ spend. This is a big shame. Ɲiŋ mu malu baa le ti. Moo wo moo ka wo fo a daa kolomoo la, you know, ite maarii faŋo, i ka munta la ko i maŋ Gambiya kanu. Wo kodoo maŋ ke Adama, a maŋ ke Bari Kundaa kodi ti. Wo kodoo mu Gambiyanoolu la kodoo le ti. Niŋ Adama ye access soto, i ye a loŋ ɲinaŋ na alitolu le ka moo fiŋolu ɲinaŋ na ka dictator wuluu n na bankoolu kaŋ. Adama ɲanta ɲiŋ na, commission foloo miŋ ɲanta loo la, a ɲanta loo la Adama kunto. A ye ɲiŋ, a la campaign, a sponsor, a kodoo bondi miŋ? Because kodoo miŋ ɲanta dii la, a ɲanta dii la hani depiteelu bee tu. Moo wo moo loota, mansakee ɲanta feŋ ne dii la i la. Wo funding fo Adama ye wo ke le? No. Minnu be Adama kaŋ, a ye wo kodoo dii wolu le la. Number one. Number two, a ka kodoo miŋ taa ka a spend, a ye kodoo bondi, because foloo foloo, businessmenoolu maŋ ɲaŋ na kodi dii la Adama la, a ɲanta campaign ke la miŋ na. Gambia ye miŋ dii a la, a niŋ a faŋo la kodoo, a ɲanta wo le spend la. Niŋ a tambita wo la, a maŋ ɲaŋ na kodi spend la miŋ maŋ ke a faŋo la kodoo ti, a maŋ ɲaŋ na bankoo la kodoo spend la puru a ye loo. I ye a loŋ ɲinnu bee mu corruption, bari alitolu te wo je la noo. Ali te a je la noo ko corruption, rampant corruption le be Adama faŋo la mansakundaa. Niŋ Adama ɲanta kisikisi la bii, Adama, m be a wura la le ko bajoo i ka a wura ɲaamiŋ. Because Adama ye suuɲaaroo niŋ tappaleyaa le ke. Kodoo miŋ spent is more than 100 million. Alitolu be diyaamoo la jee, ali maŋ a loŋ Adama Barrow niŋ niikuyaa be siiriŋ. Adama ye kodoo miŋ spend ɲiŋ campaign kunto, bari n ka miŋ fo ali ye, alitolu NPP nkoolu. Adama ye kodoo miŋ spend more than 100 million. Hani bii, ali buka i je noo ko, wo musoolu, hani bii, ali ka wolu ignore le. Wo musoolu minnu faata, 711 ŋa miŋ loŋ, miŋ maŋ loŋ, Ala le ye a loŋ, wo mu jelu le ti. Dindiŋolu more than 450. Miŋ lonta, miŋ maŋ loŋ, Ala le ye a loŋ. Niŋ i ye a bee laa ɲoo kaŋ, total is almost 1,200, 1,150, between 1,150 to 1,200. Ka bo moo nii 1150 ka taa nii 1200. Wo le faata Adama Barrow la mansayaa koto. Adama ka miliyoŋolu spend puru ate be sii la ɲaamiŋ. NPP nkoolu, alitolu faŋo, ali ye bankoo kanu le, aniŋ bankoo diŋolu. Wo musoolu miŋ niŋ dindiŋolu faata. Fenkoo, incubator jelu le ɲanta saŋ na noo wo kono? Dialysis machine jelu le ɲanta saŋ na noo wo 100 million o kono? Musoolu puru ye i maakoyi, ye gaasoo seyo, niŋ i be tiŋo to a ye soneyaa, wo ye machine jelu le sii Gambia la? Musu 711. Ali ka diyaamu jee, ali ka ali daalu yele, ali ka diyaamu le. Barrow mu evil le ti. Barrow mu buwaa. Niŋ i ye a moyi buwaa moo domolaa, Barrow mu wo le ti. A maŋ naa daŋ wo la, na moolu niyo tiɲaata. Bankoo la income fanaŋ, Barrow be a siŋo londiŋ a kaŋ. Natural resources miŋ sotota bankoo kono, nafaa miŋ bi jee. Barrow niŋ Senegal be wo keɲoo miŋ bii kaŋ, alitolu ye wo kalamuta le. Ali ye a loŋ ne wo ka ke nee siifaa miŋ ti, nee siifaa miŋ ka wo bala. Alitolu nene maŋ wo loŋ. Barrow siŋo be looriŋ kaŋ. Baa kono koloŋo miŋ bi jee, i ye koloŋ kiliŋo siŋ, i ye a kodoo bee talaa, aniŋ Faransee niŋ Senegal. Hey, NPP nkoolu, alitolu maŋ feŋ soto, ali be miŋ fo la Gambiyanoolu ye. Ali maŋ feŋ soto, ali maŋ balafaa le soto. NPP nkoolu, ali bee lom tu. Ali maŋ balafaa soto. Ali naata ke Gambia ye moo jawu baalu ti. Alitolu ka a miira ali be miŋ soto la, bari banku diŋolu, moolu ka a miira le bankoo diŋolu niŋ musoolu ɲanta bo la ɲaamiŋ. Kuwo ɲanta sooneyaa la moo bee bulu ɲaamiŋ. Ɲiŋ ne a tinna dictatorship ka soto, because ali ye Adama ke Ala le ti. Wo le ye a tinna baa liiroo foloo la ali faŋo kunteemoo le to. Kaatu ntolu ye a loŋ ne ko a maŋ kaati, a te kaati la. Adama maŋ kaati. So Adama ye kuu wo kuu ke, a buka ntolu surprise. Adama maŋ taa kuu kende ke la. A te a ke la noo, a barakoo niŋ a feeroo le te a la. Bari alitolu miŋ be a noo kaŋ. Yeah, brother, Mr. Ceesay. A baraka baake. I ye a loŋ, Adama la kuwo, i ye a loŋ, miŋ ka a kendi, nte buka lafi ka diyaamu. Niŋ a naata Gambianoolu la, Gambianoolu, n lafita i ye kuu kiliŋ ne faamu. Ntolu maŋ ke ɲoo jawoo ti. Because ŋa a loŋ ko moo wo moo mu Gambia diŋ kendoo ti, i lafita le Gambia ye bo. Musoolu niŋ keelu bee, niŋ i ye a je moolu ka diyaamu. Wallahi billahi, miŋ ɲanta ke la, niŋ a tara niŋ miŋ ɲanta ke la, niŋ wo be ke kaŋ bankoo kaŋ, n maŋ feŋ soto n be miŋ fo la. N maŋ feŋ wo feŋ soto n be miŋ fo la. Bari n ɲaa le te tara kuruyaa niŋ tilimbaliyaa la. I ka naa wo taa, i ka a fo ko i be UDP la leadershipolu blame la kuu la miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ hakoo soto wo to. N be n deyi la nuŋ wo, n te n deyi, a ka koleyaa le puru i ye i deyi a kaŋ, because wo mu tilimbaliyaa le ti. Anduŋ ite ko i mu misilimoo. Misilimoo maŋ ɲaŋ na ka faniyaa fo in the first place. Niŋ i ye tooɲaa je fo UDP loŋ, fo APRC loŋ, fo NPP loŋ, baŋ moo wo moo maŋ a ke kuŋ, i ɲanta haaɲi la ka tooɲaa fo. It doesn't matter, ntolu ka haaɲi ka loo n na leadershipoo ɲaato UDP, niŋ i maŋ miŋ ke kuŋ ŋa a fii, n ka diyaamu le with free mind. Nte maŋ wo moo le je miŋ be a kendi la, you know, ŋa haaɲi Ala ɲaa, ŋa sila moo la, n maŋ wo moo je. Because niŋ ŋa laa n na kaburoo kono luŋo miŋ na, n dammaa kiliŋ cot aniŋ n na baaroo, wo le be kontiboo la. Wo too bee maŋ important koteke. So muŋ ne ye a tinna nte ɲanta n na kaburoo ɲankandi la moo koteŋolu la dookuu tiɲaariŋo la? Bari i ye a je miŋ mu niŋ NPP ye dookuu kendoo ke, n be a fo la le. Niŋ NPP ye dookuu kendoo ke, n be a fo la le. Ntelu maŋ ke Gambia diŋolu jawoo ti. Bari rather i ɲanta miŋ understand la wo loŋ ko duniyaa ka taa ɲaa le la miŋ ye a loŋ ko Gambia bii ntolu maŋ siyaa, 2 million, ntolu ɲanta tara duniyaa arijana le kono baa. Ntolu bii be niŋ duniyaa miŋ compare la Dubai ɲolu ka taa, a tondi banku koteŋolu, ntolu niŋ minnu be independent taa bii, niŋ i ye niŋ wolu compare, i ka a miira ntolu duŋ hawlo ne be tara sadaa daanoo la. A buka saabu feŋ na, fo moolu minnu ye a loŋ ko n ka i tambindi biriŋ Jawara waatoo fo ka naa fo bii. Niŋ i ye moolu minnu tambindi, i jikita i la, i ye palaasoo dii i la, wolu le ka naa ka tiɲaaroo ke. Ɲiŋ ne ɲanta ka bo. Moolu ka moolu minnu taa ka dookuwo dii i la, Europe niŋ Asia niŋ America niŋ dulaalu bee. Niŋ i ye a je ka taa i ye dookuwo miŋ dii i la, i be a ke la, niŋ i maŋ a ke, bankoo be alamaani la le. Niŋ a jarita i ye i soroŋ. South Africa mu kiliŋ ne ti wolu kono. Fo m bee le ɲaamantara le, i ye president wolu soroŋ. Fo Barrow le fisiyaata wo ti. I ye president jelu le soroŋ? Donald Trump fele a ka taa kiitiya la. Fo Adama Barrow le wuluuɲaa fisiyaata ɲinnu bee ti? Adama Barrow le ye duniyaa sambaɲaa loŋ. Ali be moolu turoo melundi kaŋ, ka i ke n kunna dictator ti. Ɲiŋ ne ka moolu kamfaa. Ntolu niŋ Adama ye a loŋ ne miŋ mu tooroo niŋ bataa ti. Yaya Jammeh la 22 years o, Adama ye siiɲaa jelu le a loota ka boyi? Niŋ wo Adama ye balafaa soto, i ye fisamanteyaa dii a la, Adama ɲanta ke la Gambia ke la sanoo le ti. Bari no, Adama maŋ fokol le ke Gambia bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke ka n na bankoo naafuloo suuɲaa. Fo bii, moo le la joo ɲanta tara Gambia, miŋ maŋ wuli 10 soto Gambia bankoo kaŋ? Karifaa joo. Leberesoolu ka jelu le soto? Kabiriŋ Yabo ye a feenee. Alitolu ko ali ka diyaamu. NPP koolu, niŋ moolu be diyaamu la, alitolu maŋ ɲaŋ na ka diyaamu. Ali maŋ ɲaŋ na ka diyaamu. Ali taa marisee to, fo a be a loŋ na le ko alitolu NPP le, fo ali mu UDP le. Price o bee kiliŋ. Ali Adama support, niŋ ali be a support la, ali a support tooɲaa kaŋ. Ali a fo Adama ye bo siinoo niŋ kirintoo la, a ye dookuwo ke. Ɲiŋ ne mu hard fact. Adama maŋ tara feŋ ke kaŋ bankoo kaŋ. A be bankoo naafuloo bee halaki kaŋ, ka a ke ate faŋ kuŋ kiliŋo ne. Moolu meŋ be a bala, i ye a je le ko ɲiŋ banku diŋolu maŋ lafi a la. So janniŋ m be wo miliyoŋolu bee taa la, m be i bee ke la campaign la, i ye a bula, i ye a kati i la jiboo kono. Jumaa le be wo ke la, alitolu miŋ faŋo be wuura jaŋ, jumaa le te wo kodoo kati la a la jiboo kono, niŋ a tara nuŋ alitolu le be i la position? Mais muŋ ne baalu le ɲolu, wolu be ke la multimillionaire, duu saanoo keta multimillionaire. Ali ye a loŋ miliyoŋ jelu le be duu saanoo la account to? Duu saanoo ye kodoo bondi mintoo le? Gambia, alitolu maŋ a loŋ miŋ ka taa, alitolu NPP nkoolu. Ɲinnu mu multimillionaire le ti. Ka bo kutiri kosoo la, i ye taa i ye ke multimillionaire ti. Duu saanoo ye wo laa mintoo le? Maimuna Balde, a jita university jumaa le to? A ye muŋ dookuu le ke Gambia mansakundaa ye, fo wolu ɲanta ɲiŋ kodoo soto? Bari ali te a loŋ na saayiŋ, because i be ali too le muta kaŋ, alitolu NPP diŋolu faŋo. Minnu ka wuuri ali kono baake, Barrow, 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 Barrow. Wolu buka wuuri puru bankoo ye bo de, i ka wuuri de puru Barrow ye suutee. Because Barrow la kafoo mu suŋ kafoo le ti. So muŋ ne be Barrow bulu? Suŋ suluutoolu, sundiŋ sumbaa suuɲaalaalu. Ate le mu suŋ baa ti, a ye sundiŋolu soto. Sundiŋolu ka ate fanaŋ suuɲaa. Alitolu miŋ fanaŋ be wuuru kaŋ, alitolu fanaŋ niŋ ali ye a soto ɲiŋ na, i ye miŋ dii ali la pour ali la saatee walla hani kaabiiloo, ali fanaŋ ye a bee fita ali ye. Alitolu daa be tu la yeleriŋ ne, ali taa ali ye dookuwo ke. Niŋ ali maŋ dookuwo ke, ali be tara hawula la, ali ye ke joŋo ti, ali ɲoŋ moolu noo kaŋ. Nte si ke UDP la joŋo ti, awuzu billahi ŋa ke, n be joŋyaa la UDP pour a ye Gambia bondi, n be wo ke la. Bari niŋ ɲaatonkoolu maŋ a ke i kuu, n ka haaɲi n ka a fo i ye. Suma jumaa loŋ Barrow ti, nte te diyaamu la Barrow ye. Ntolu le ye Barrow turoo meŋ, ntolu le ye a ke a be daamiŋ. Alitolu miŋ ka wuura noo kaŋ, ali maŋ feŋ ne ke a ye, fo ko hani transport ali maŋ a dundi Barrow kunna. So alitolu ye i deyi. Ntolu le ye Barrow sponsor, ntolu le ye kuwo bee ke. Niŋ Yaya Jammeh winta nuŋ, ntolu minnu ka diyaamu, ntolu doolu te Gambia maa la, mburutu burutoolu loŋ. Nte nuŋ siŋo te Gambia bankoo maa la. So alitolu be muŋ ne fo la ntolu ye? Alitolu le ye Barrow kanu ntolu ti. A ɲanta Barrow support la niŋ a be nonsense kuwo ke kaŋ. I ye a loŋ alitolu hadumeta le, ali maŋ lafi Gambia ye bo, wo le ye a tinna. Bari ali si rek, tiliŋ be mala la ali kunto. Wo tiloo be ali kuŋ kiloo fajindi la le ko jahannama dimbaa. Omar Boni Dabo ye miŋ fo, ɲiŋ ne mu hard fact ti. N ko ali ko Yaya Jammeh, Adama Barrow, sorry. Ali ko Yaya Jammeh la waatoo, janniŋ n be taa la Adama Barrow faŋ. Yaya Jammeh la waatoo, European Union ɲaa le maata nuŋ baŋ pour i ye Gambia diŋolu deport Gambia bankoo kaŋ. I ye a je moo, i si moo koŋ ɲaa wo ɲaa, bari a la kendeyaa i ɲanta wo fo la le. Yaya Jammeh mistakeolu ke, a ye kuu kuruŋolu ke. Yes, bari a ye Gambia kanu le. European Union, wolu maŋ doloo miŋ ye Gambia diŋolu deport Gambia bankoo kaŋ, plane miŋ ye a naati, wo plane te taa, aniŋ i be buruŋ na le. Muŋ na i maŋ a ke? Bari ali bee be wuuru la jaŋ ne, ali be hawhawa la jaŋ, ali moyi haa, Lawyer Darboe loŋ, biriŋ a be foreign minister. Biriŋ a be foreign minister, niŋ lawyer ye a ke, Adama Barrow loŋ president, a si a stop noo, muŋ na a maŋ a stop? Bari a naata a tandi ali la le ko alitolu ka faniyaa le fo, ali ka miŋ fo a maŋ ke tooɲaa. Nte Adama Barrow, nte le faŋo ye ɲiŋ sign. Boni ka kumoo miŋ fo, ali ye a moyi le, burden, wo le mu kuwo ti, kuwo miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ kaŋ a ye i toora. Wo le mu burden ti. A ko, Gambianolu la taroo Europe, a mu burden ne ti Europeanolu kaŋ. Muŋ ne mu a la business ti wo to? Ate daa maŋ ɲaŋ na ka wo fo. Adama la bloody business te wo to. Wo dindiŋolu baalu la faroolu niŋ i la naakoolu niŋ i la katifeŋolu, i ye wolu le waafi, aniŋ i la kenoolu niŋ i la ninsoolu, pour i ye naa noo i be daamiŋ. Adama la bloody business maŋ tara wo to. Adama ɲanta a daa biti la le, a maŋ ɲaŋ na wo dulaa fo la. Wo dindiŋolu baalu le cross ka naa Europe kono jaŋ. Niŋ Adama maŋ feere doo soto wolu la, i naa kodoo konti ka a dii a la. Adama maŋ feŋ wo feŋ soto fo a ka a fo ko wolu mu, ate la muŋ haaji le be wo to? Ate le paasoo joo i ye. This man is a very wicked president. Adama mu moo jawu baa le ti, moo kuruŋ baa. The man is wicked. Niŋ ali be moo kuruŋ, moo jawoo muta la, ma ate diŋo miŋ be Amerika, fo ate diŋo maŋ ke wolu burden ti? Nna Gambia kodoo, wo dindiŋolu, ate barindiŋolu niŋ a diŋolu, wo kodoo le ka wolu sponsor wo dulaa to. Alitolu miŋ ye a loŋ ko tiya sene mandinkoolu, tiya sene suruwaalu, tiya sene fuloolu, tiya sene jahankoolu, tiya sene badibunkoolu, tiya sene, m maŋ a loŋ m be a fo la ɲaa, joolaalu niŋ tiya sene fuloolu. I diŋolu, wolu le ye wo baalu cross ka naa jaŋ. I kookuloo, i ka i la dookuwo ke wolu le ye, i ka i la kodoo soto wo le la. I niŋ wo ninsoolu, i maŋ a soto free. Niŋ i maŋ a ke taa i ye a saŋ ne. I ye wo bee waafi, i ye naa jaŋ. Adama maŋ feŋ soto fo a be miŋ fo la, a ka a fo ko wolu la burden, muŋ ne mu a la business o ti jee? Alitolu Gambianolu, alitolu faŋ, ali ka i miira ɲaadii le? Ali kana a mura, ali ka a fo ko ali be Ousainou Darboe nondi la niŋ Adama Barrow la nonsense kuwolu la. Adama is a wicked leader. Adama maŋ balafaatiyo soto. Adama le jawuyaata hani, m maŋ a loŋ m be jumaa, hani Firawuna, Adama le jawuyaata a ti. Because Firawuna keta ɲaa wo ɲaa, Egyptianolu, minnu ye a loŋ ko Kibitoolu le mu i ti, a ka wolu mara kuu le. A ye Jewolu le maltraite. Adama maŋ ke ntolu la. A maŋ ke n na ɲaama, a maŋ ke alitolu faŋo la wo le ɲaama, wo le ye a tinna ali kono, naafikiyaa te baŋ na NPP kono. Because ali la ɲaatonkoo faŋo mu naafikoo le ti. Ali la moolu be a fo kaŋ bii, nte maŋ a fo, itolu le ye a fo. Alitolu la kuwo mu balafaa baa le ti. Ɲiŋ, this is very, very sad. Bankoo be tuuneŋ kaŋ, banku diŋolu be halaki kaŋ. Ali maŋ ali ɲaa tiliŋ feŋ na, waati wo waati ali daa sunkandiŋo la, ali ka koo tiliŋ UDP la leader le la, haa, Ousainou Darboe le ye a sign, ali la wo mu wuliyaa dinkoo le ti. Moo wo moo ye a fo i ye faniyaa le fo. Ousainou maŋ a sign. Moo wo moo ye a fo i ye faniyaa le fo. Adama Barrow faŋo le ye a fo a daa kolomoo la saayiŋ. A koyita Gambia bee la, a koyita duniyaa bee la. Niŋ miŋ maŋ karaŋ, i maŋ Angale kaŋo moyi, taa i taa karaŋ, i ye a loŋ i ka miŋ fo. A ko burden loŋ, burden wo loŋ ko feŋo miŋ be laariŋ kaŋ a be i toora kaŋ. Wo loŋ burden ti. Feŋ wo feŋ be i kaŋ a ye i toora, wo mu i burden. Niŋ ntolu la Gambia diŋolu naata tubaabuduu, Adama ye butuutoo le spend wolu kunto. A moo kuruŋ, moo jawo, wo ko la i naa 11 million euro dii a la pour que wo dindiŋolu maakoyi. Biriŋ i ye dindiŋolu commencé ka i deport, i ye muŋ maakoyi siifaa le ke la pour dindiŋolu ye loo noo i siŋolu la? Crime rate be lafaa kaŋ Gambia bankoo kaŋ, ali kabunta ko ali maŋ wo bee kalamuta. I naa ɲiŋ limbaŋolu cross, ɲiŋ limbaŋolu cross be koleyaariŋ ɲaamiŋ, i se bo noo le, i se tu noo jee le, dindiŋ jelu le kasaarata baa kono. Ala ye i deemaa, i ye baa kuntu, i ye naa Europe. Adama Barrow diŋolu, biriŋ a winta rek, a diŋolu bee be America, i ka motoo miŋ borindi, very expensive car, i ka wo le borindi America bankoo kaŋ. I be taa karambuŋo to miŋ diyaata i ye. Adama barindiŋolu bee the same thing, i bee tu. I bee be tara kuuriŋ. Saayiŋ, niŋ alitolu ye a juubee, wo miŋ bee keta, alitolu le ye wo fisamanteyaa cika, ali ye a dii Adama Barrow la. Alitolu moo kiliŋolu ka naa muruŋ, ali ka Adama batu, ko ali ɲanta Ala batu la ɲaamiŋ. Ali maŋ a miira ko Gambiyanolu, ali be mistake le ke kaŋ? Ali maŋ a miira ko ali be mistake le ke kaŋ? Adama ka naa muruŋ yaa miŋ, a ka naa muruŋ koteke, miŋ mu alitolu la hakoo ti, a ye ali bali a la. A ko alitolu maŋ baraka, ali n sindi ali faŋo la kodoo la. Niŋ ali maŋ karte fayi, n be ali saŋ na, because joŋo le mu ali ti. NPP, alitolu mu wo le ti. Alitolu mu joŋolu le ti. Ali ye ali faŋo koroosi, ali hakketo de. Diyaamoo doo bi jee noo, niŋ i be tooɲaa fo la, a ka dimi baloo bala baake. Bari ali mu joŋo le ti, because Adama ka kodoo le dii ali la. Ali taa ɲiŋ party doolu to. APRC, No to Coalition, UDP, GDC, ali i ɲininkaa fo i ka kodi le dii i la militanoolu la. Militanoolu le ka i buloo bula i la jiboo kono, pour i ye kafoo, partiyo ɲiŋ ye a balundi. Ɲiŋ ne mu bankudiŋ kendeyaa ti, ɲiŋ ne mu different. Niŋ ali maŋ a loŋ miŋ mu Gambia diŋ kendeyaa ti, aniŋ Gambia diŋ fuuriyaa, ɲiŋ ne mu different ti. I ka politikoo ke pour i ye naa baluu, wo mu Gambia diŋ fuuriyaa le ti. I ɲanta politikoo ke la pour bankoo ye bo, wo le mu Gambia diŋ kendeyaa ti. I ɲanta politikoo ke la ɲiŋ kamma, i buka a ke la jifadaa kaŋ. Moo wo moo ka a ke, a mu Gambia diŋ kuruŋo le ti. I ka bankoo bee la naafuloo taa. Laakira alitolu la kontiboo be dimi la baake. Ali la kontiboo be dimi la baake. Ali ka munta ko alitolu mu misilimoolu ti, alitolu faŋo maŋ a loŋ miŋ mu ali la diinoo ti. Ali la diinoo ye miŋ fo ali ye, ali maŋ a loŋ. Ali ka tawu, ali ka kuwo ke, laakira wo kaŋ, muruŋ kooma te wo to. Anduŋ n maŋ a loŋ, wo le ye a tinna a keta n na, wo te jee. Hakoo le mu, walla i la baraajoo taa ye a dii moolu la. I be junuboo le taa la, walla i la baraajoo cika ye a dii moolu la. Ali miira ko bankoo naafuloo, alitolu be wo le tiɲaa kaŋ. Ali niŋ moo bee denta miŋ na, ali bee ɲaa be looriŋ wo le kaŋ. N ko, ɲinnu miŋ be diaspora, ɲinnu, Ala ye ɲinnu la mantaalu beŋ na de. Feŋ wo feŋ ye a la kayitoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ Ala kiitita, wolu murunta, niŋ i ye pension soto, i maŋ taa alitolu batandi la feŋ na. Fo niŋ i ye Gambia nafaa. Because Gambia be needing foreign currency la. Aduŋ, moo wo moo le buka wo foreign currency naati naŋ Gambia bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke ali la diaspora diŋolu ti. Ali te ntolu je la noo ko ntolu maŋ lafi ali la, walla n maŋ lafi bankoo. Ntolu ye ali kanu le. Miŋ maŋ lafi ali la, wo le mu Adama Barrow ti. A ye ali muta diŋ fuuriŋolu le ti, ali te kutu i la. So a be kodoo le dii la ali la miŋ be ali bulu pour ali ye a dii ali la. Ali si, ali ye ɲiŋ kuwo miira. Ntelu niŋ alitolu bee le ɲinta ɲiŋ. Billahi, n ka ɲiŋ miŋ fo ali ye, niŋ UDP le be mansakundaa nuŋ, i ye Adama Barrow ka miŋ ke, wo ke noo. Woto le faŋ ali be a loŋ na. Woto maybe i be miŋ ke la, i be wo le ke la. Hey, hadamadiŋo le baluwo tambita ɲiŋ na pour ka baluu ka baataroo faasaa. Hadamadiŋo le baluwo tambita wo la. Because niŋ ŋa a loŋ ko laakira m be loo la Ala Mansa Tallaa ɲaato. A ko laakira tili kiliŋo, a buka loo ko sanji 50000. Ite be looriŋ kontiboo dammaa. I ye miŋ bee duŋ ɲoo kono, a tili kiliŋo buka loo ko sanji 50000. I be m bee kontiboo la, alitolu miŋ ka Adama Barrow support, i be ali kontiboo la le, m bee mu kantaralaa le ti. Bankoo be tuuneŋ kaŋ ne ali ɲaa baa la, ali be a faasaa kaŋ. Ali be a faasaa kaŋ a la kuruŋyaa la. Ali ko Adama mu kee kendoo le. Adama korita paracetamol kendoo. Paracetamol kendoo, niŋ i ye a miŋ 5 minutes, i la kundimoo ɲanta yeemaŋ na le. Paracetamol, m be miŋ na a kendemaa, m be bankoolu le kaŋ. Niŋ a ye 5 minutes, dimi wo dimi, painkiller bee loŋ wo ti. Fo ali ye wo soto le. Adama moo, a ye ali la lopitaanoo bee ke wo le ti. Moolu minnu ye a loŋ ko jusu kuuraŋo be i la, muŋ na i be paracetamol le miŋ na pour a ye i kendeyaa. Doolu bi jee, wolu ye ulcer le soto, wolu ɲanta jaara kuu la le. Paracetamol buka wo kendeyandi. Doolu bi jee, you know, kidney failure le be i la, paracetamol buka wo kendeyandi. Adama maŋ feŋ wo feŋ, Adama maŋ falendoo. I ye a je, ali ɲanta kuu kiliŋ faham. Yoo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lamin Kane Fans Club, ŋa ali muumee bee kontoŋ. Ka kontondoo foloo niŋ forumoo faŋo la alifaa la miŋ keta a la CEO ti, Lamin Kane Teema, ŋa i kontoŋ baake. Niŋ semboo la, aniŋ n na brother Salung Fati Haidara, m be i tentu la baake, m be i jayi la, aniŋ diyaamulaalu minnu bee bi jaŋ, minnu bee ka diyaamu, fo i be UDP le baŋ, i be APRC le, i be NPP le baŋ, moo wo moo bi jaŋ Gambia diŋolu kono, i bi jaŋ ka i la miiraliyaa naati, n na kontontoo be bee ye. N baadiŋ, a baraka baake, Fati Haidara. I ye a je, nte Gambia la kuwo ka n balafaa baake. Miŋ ye a tinna Gambia la kuwo ka n balafaa, moolu doolu laakita miŋ understand la, niŋ i ka diyaamu, ntolu especially minnu be Gambia ye banta la, i ka a miira komiŋ moo bee buka loŋ ko, a tondi Fabu Sane ɲolu aniŋ wo ɲoŋolu minnu ye a loŋ ko i be nuŋ diaspora le, place hadumoo ye a kendi, you know, i naata pour, you know, i maŋ naa pour ka Gambia bondi de, i naata le pour ka i faŋo bondi. Ntelu maŋ tara diyaamu kaŋ wo la. Nte baloo le ka faa, because ntelu ye n na responsibility taa le janniŋ ka bo Gambia. N maŋ tara ko n be Gambia le, n maŋ tara dookuu la, ntelu be dookuwo la Gambia mansakundaa faŋo le kono. Janniŋ ka bo jee, waatoo, Jawara la waatoo. So ŋa dookuwo ke Gambia le, at least ŋa Gambia serve le 5 years janniŋ ka bo bankoo kaŋ. Bari i ye a loŋ miŋ ye n bondi jee, hamoo wo le n bondi jee. Anduŋ ŋa a loŋ ko fondinkeelu minnu bee ka bondi, ka bondi wo hama kiliŋo le kaŋ. Moo wo moo ye feŋ soto diaspora, i ka miŋ miira, taa dulaa kote te ntolu la, Gambia loŋ. Alitolu miŋ be Gambia jee, fo i be NPP le baŋ, fo i be APRC le, fo i be UDP le. N ka alitolu le miira, alitolu le kummaayaata. N ka feŋ wo feŋ try jaŋ, n lafita le pour baluwo ye sooneyaa Gambia. Niŋ ali ye a loŋ ntolu be bataa niŋ tooroo miŋ kono tubaabu duu kono, wallahi, ali ye a loŋ ko n ka ɲiŋ diyaamoo miŋ ke, n buka a ke kenseŋ. Naam, a danta baluwo dammaa la, baluwo doroŋ, doroŋ, doroŋ. Jaŋ tubaabu duu moo wo moo bi jaŋ, a la firijoo ka tara faariŋ ne, biriŋ karoo commencé waatoo fo a faa dulaa. I ka taa shopping la siiɲaa kiliŋ, i la firijoo niŋ freezer i ka a fandi le, i te suulata feŋ wo feŋ. Alitolu fanaŋ ye wo hakoo soto le. Gambiyanolu ye wo hakoo soto le. Anduŋ i si a ke noo. Ɲaatonkoolu niŋ i tilinta i ye kuu tilindiŋo ke bankoo kaŋ, wo si ke noo bankoo kaŋ. Morike, niŋ ntolu naata Gambia, n bi jaŋ n be maafeseŋo bondi la. Ŋa naa holiday la, n ko n ka naa n foɲondi ne, wo fanaŋ be maafeseŋo bondi la. I ye a miira alitolu ka balafa ntolu ye. No, ali buka balafa n ye. Because a ka munta le ko Gambia be situation miŋ kono, NPP nkoolu aniŋ APRC miŋ laata NPP kaŋ, alitolu lafita wo le la ka feŋo soto free. Wallahi, billahi, tallahi, Ala Mansa Taala, niŋ ali ye ali ɲaa muruŋ muruŋ, ali be wo Afrika miŋ kono, ali ye saŋo juubee, ali ye ali ɲaa tiliŋ santo, surtout ali ye looloolu niŋ diboo niŋ feŋo miŋ bee be wo diboo kono, ali ye wo koroosi. Ali ye tiloo fanaŋ juubee, tili buloo, ali ye ali ɲaa muruŋ muruŋ. Alitolu ye a miira mansoo miŋ ye wo dedaa, fo wo siita le doroŋ, a ye a buloo laa ɲoo kaŋ. Ɲiŋ feŋolu bee be i la fulukoo le kono, miŋ ye a loŋ ko i ka diiwaanoo, i ka tara taama la wo le kaŋ. Niŋ Ala siinoota walla Ala ka siinoo nuŋ, teŋ nuŋ ɲinnu bee jolonte, i tiɲaata. Ɲinnu bee be sakiriŋ dulaa le to. Mansoo miŋ ye wo dedaa, wo ye dookuwo ke. A ye ntolu dedaa, ntolu ko n te dookuwo ke la, n be feŋo bee soto la free. Ɲiŋ ne mu Gambia la problemoo ti. Wo le ye a tinna ɲaatonkoolu ka ali ke joŋo ti. Because niŋ i ka taa faroo kono, ko musoolu ka miŋ ke, because Gambia musoolu barakata. Gambia musoolu barakata, billahi wallahi, Gambia musoolu barakata. Diŋolu minnu ye balafaa soto i baalu ye, i ye i baalu la tooroo je, wolu le ye ɲiŋ limbaŋo cross. Fo a ye jari i ye faa baa kono, bari i be a cross la le, because miŋ bi jee wo lemu ɲiŋ ti ko, i lafita le pour Gambia ye bo. I baalu be tooroo miŋ kono, a ye bo. Alitolu miŋ be a noo kaŋ, baawo alitolu hadumeta le. Ali buka i miira bankoo la, ali ka i miira le ali be miŋ soto la. NPP, ali la kuwo mu balafaa le ti. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti. Saayiŋ teŋ, ali be complain kaŋ ne. Moo bee be complain kaŋ, Maimuna Balde niŋ ɲiŋ doolu niŋ doolu niŋ doolu, kodoo diita miŋ na. Yes, i ye a spend le, i ye a loŋ ne ko burufatoo ye miŋ sii le, tonkoloŋo le ka a taa i buloo kono. So, burufatoo le ye a sii Adama Barrow la, itolu mu tonkoloŋo le ti, i ye a taa buloo kono. Muŋ na i be a dundi la campaign kuntu? Hani niŋ alitolu le, fo ali be wo le ke la. Ali be ɲiŋ diyaamoo miŋ be la, niŋ i ye a dii alitolu moo wo moo la, jaŋ i ye miŋ daa fandi miliyoŋ dantaŋ na rek, a fele, you know, i ye masiiboo boyi. Jumaa le be tiliŋ na alitolu kono? Because alitolu maŋ bankoo kanu. Ali bi jee le kodi ɲinoo la, moo wo moo ye a chance soto, i be ɲiŋ Maimuna Balde niŋ doo koteŋolu ye miŋ ke, ali be wo le ke la. So Barrow maŋ bo, ntolu la bankoo maŋ bo, alitolu maŋ taa ntolu bondi la noo. N be n na bankoo le taa la ali bulu. Ŋa a duŋ bulu kendoolu kono, minnu ye a loŋ ko i ye bankoo kanu, i be bankoo diŋolu hati la. Alitolu maŋ Gambia hati. Ali maŋ Gambia diŋolu hati. Ali la jifadaa, ali ye wo le hati. Aduŋ ali ye a loŋ miŋ ma ali bi taa, ali ye tibonko moolu ka tiboo ɲaama, ali ye dookuwo ke, pour ali ye baluu.